Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azurin Kosa dengan NIM D1C121040. Di sini saya akan mempresentasikan laporan tugas rekognisi mesin dan peralatan industri. Saya dari kewirausahaan Abon Lele Jantung Pisang atau Aljapis. Saya yang masuk ke pertama latar belakang. Industri mesin dan peralatan pendukung ketenaga listrikan di Indonesia semakin tumbuh berkembang sering dengan meningkatnya permintaan di pasar domestik. Beberapa produk penunjang ketenaga listrikan yang telah berhasil dibuat oleh industri dalam negeri. Di antaranya komponen utama pembangkit listrik GIS, boiler, generator, power transformator, pompa, balance of plant atau BOP, tower transmisi, konduktor, trafo-si, distribusi, dan panel listrik. Mesin dalam dunia industri memiliki definisi sebagai salah satu faktor produksi yang menentukan kelancaran suatu proses produksi. Kelancaran proses produksi menuntut dibutuhkannya kondisi mesin dalam keadaan baik, sehingga terdapat suatu keadaan produksi yang memuaskan sesuai apa yang direncanakan. Dalam menggunakan peralatan atau mesin, agar kontinuitas produksi tetap terjamin, dibutuhkan sebuah kegiatan pemeliharaan atau maintenance mesin yang baik dan terencana agar dapat melaksanakan produksi dengan efektif dan efisien sesuai dengan pesanan yang telah direncanakan dengan hasil produk yang berkualitas. Tujuan Tujuannya untuk mengetahui peralatan apa yang digunakan dalam proses produksi abon lele jantung pisang, baik skala kecil ataupun skala industri agar produksi dapat berjalan dengan lancar. Masuk ke pembahasan. Pertama, abon lele jantung pisang. Abon lele jantung pisang merupakan jenis lauk pauk kering berbentuk khas dengan bahan baku berupa ikan lele jumbo yang disertai tambahan jantung pisang kepok. Bahan pembuatan abon lele jantung pisang yaitu ikan lele jumbo diambil dagingnya dan jantung pisang kepok serta parutan kelapa, bawang merah, bawang putih, cabai, minyak goreng, dan garam. Bahan dicuci bersih, ikan lele jumbo dikukus serta jantung pisang kepok direbus sampai matang. Dihaluskan dengan mengulekkan kemudian dicampur hingga homogen bersama bumbu-bumbu yang sudah halus dan bumbu lainnya. Masak sampai kering dan digoreng. Kemudian bahan-bahan tersebut dipres dan dikeluarkan minyak yang terkandung dalam abon hingga jadilah abon lele jantung pisang. Aspek produksi. Adapun tahap yang perlu dilakukan dalam pembuatan abon lele adalah sebagai berikut. Persiapan bahan dan alat. Alat yang perlu dipersiapkan dalam pembuatan abon lele jantung pisang terdiri dari pisau, penggorengan, totil, baskom, piring, sendok, mangkok, pengukus, timbangan digital, talenan, kompor, blender, mesin spinner. Sedangkan bahan yang perlu dipersiapkan dalam proses pembuatan makanan tersebut yaitu ikan lele, jantung pisang, daun salam, daun jeruk purut, ketumbar, santan, minyak goreng, cabai, serai, garam, bawang merah, dan bawang putih. Selanjutnya masuk ke tahapan pengolahan. Pada tahap ini dilakukan proses ikan lele yang dilakukan penyengan untuk memisahkan bagian isi perut, sirip ekor, dan kepala ikan menggunakan pisau stainless steel lalu dicuci dengan air sampai bersih. Ikan yang telah dibersihkan dikukus selama 15 menit. Kemudian tunggu dingin, kemudian disuir-suir dagingnya sampai menjadi serat-serat dan dipisahkan dengan tulangnya. Hasil daging yang didapatkan selanjutnya jantung pisang suatu buah dipisahkan yang tidak bisa digunakan semua anak pisang berwarna hitam dan pelepah keras yang sudah rusak. Yang diambil tinggal pelepah dan anak pisang muda berwarna putih lalu dicuci sampai bersih. Kemudian direbus selama 20 menit. Setelah itu didinginkan sebentar lalu disuir-suir sampai menjadi serat jantung pisang yang didapatkan. Haluskan rempah-rempah dengan mesin blender. Lalu tumis dengan minyak goreng setelah minyak mendidih selama 5 menit. Kemudian ditambahkan santan kental, masak 5 menit sampai santan mengental. Setelah santan mengental, campurkan ikan lele dan jantung pisang, lalu masak selama 20 menit. Lalu abon ditiriskan dengan mesin spinner sampai tidak ada lagi minyak yang menetes. Tahap selanjutnya yaitu pengemasan.
Pada proses pengemasan, abon lele yang telah jadi akan dimasukkan ke dalam standing pouch. Jenis peralatan yang digunakan dalam produksi abon lele jantung pisang yaitu sebagai berikut. Yang pertama, kompor gas. Penggunaan kompor gas bertujuan agar mendapatkan panas yang merata. Kompor gas digunakan pada proses pengukusan ikan lele, perebusan jantung pisang, penyangraian kelapa parut, penumisan bumbu, dan pemasakan abon. Alasannya yaitu gas. Gas merupakan bahan bakar yang umum digunakan dan mudah didapat. Gas berfungsi sebagai bahan bakar kompor pada proses produksi. Selanjutnya, kukusan. Penggunaan kukusan dalam produksi abon lele jantung pisang akan mempermudah melunakkan daging ikan dengan mudah dan efisien. Kukusan digunakan dalam proses mengukus ikan lele dan jantung pisang. Peralatan selanjutnya yaitu kuali. Penggunaan kuali pada proses produksi sebagai wadah untuk pemasakan bahan. Kuali digunakan pada proses penumisan bumbu, nyangrai kelapa, dan pemasakan abon. Alat yang selanjutnya yaitu panci. Panci digunakan untuk merebus jantung pisang. Selanjutnya ada pisau. Pisau adalah alat yang paling mudah untuk memotong bahan. Pisau digunakan untuk memotong ikan lele, memotong jantung pisang, dan membersihkan atau menguliti rempah-rempah. Selanjutnya blender. Penggunaan blender pada proses pembuatan abon lele jantung pisang agar mempercepat proses penghalusan bahan-bahan halus secara merata. Blender digunakan untuk menghaluskan rempah-rempah. Peralatan selanjutnya yaitu spinner. Penggunaan spinner pada proses produksi abon lele jantung pisang agar mempermudah dan mempercepat memisahkan minyak dari bahan. Spinner digunakan untuk mengurangi kadar minyak pada abon. Selanjutnya peralatan pembuatan untuk skala industri. Peralatan skala industri yang pertama yaitu ada mesin pengukus. Mesin pengukus digunakan untuk mengukus ikan lele dan mempunyai kelebihan yaitu bisa memproduksi skala besar, dilengkapi dengan waktu dan suhu yang bisa diatur. Alat ini dilengkapi dengan kaca tembus pandang. Alat pengukus dibuat dari material stainless steel, anti karat, sehingga aman, higienis, dan awet. Setelah melalui serangkaian uji coba dan telah lolos quality control juga. Mesin selanjutnya yaitu mesin perebus. Mesin perebus digunakan untuk merebus jantung pisang dengan kelebihan pemanasan tabung terendam, pilihan pemanas gas, diesel, dan uap, kontrol thermal otomatis, panci dapat diangkat untuk membuang pembuangan, nyaman untuk membersihkan. Waktu perebusan dapat diatur dengan timer. Mesin skala industri selanjutnya yaitu mesin pemisah tulang ikan. Mesin pemisah tulang ikan digunakan untuk memisahkan tulang ikan lele dengan dagingnya. Adapun kelebihannya yaitu lebih efektif dan efisien. Bisa digunakan dalam skala besar. Selanjutnya mesin pengupasan bawang. Mesin pengupasan bawang digunakan untuk memisahkan bawang dari kulitnya. Mesin ini digunakan karena memiliki kelebihan. Adapun kelebihannya yaitu efektif dan efisien, skala produksi yang besar. Selanjutnya mesin penghalusan rempah-rempah. Mesin penghalusan rempah-rempah digunakan dalam proses produksi pada tahapan penghalusan rempah-rempah. Penggunaan mesin penghalus rempah-rempah mempunyai kelebihan, adapun kelebihannya yaitu dapat memproduksi dalam skala besar, penggunaannya efektif dan efisien, serta rempah-rempah yang dihaluskan halus secara merata. Mesin selanjutnya yaitu mesin pemasakan. Mesin pemasakan digunakan untuk menumis rempah-rempah dan memasak abon. Adapun kelebihannya, yang pertama itu hasil pemasakan lebih maksimal, lezat dan tidak gosong. Proses pemasakannya cepat, mudah, higienis, dan aman. Mesin ini mudah digunakan dan mudah dibersihkan. Suhu dari mesin ini dapat diatur sesuai dengan kebutuhan. Hemat tenaga, waktu, dan biaya. Lebih efektif dan efisien. Selanjutnya mesin spinner. Mesin spinner digunakan dalam proses produksi memisahkan minyak dan bahan. Penggunaan mesin ini karena memiliki kelebihan yaitu lebih hemat minyak goreng, produk makanan lebih sehat, produk lebih tahan lama dan renyah, produk yang lebih disukai oleh konsumen. Dari pembahasan tadi dapat disimpulkan bahwa bahan yang digunakan dalam proses abon lele jantung pisang yaitu ikan lele jumbo, jantung pisang kepok, parutan kelapa, cabai, bawang merah, bawang putih, garam, laos, serai, kunyit, dan minyak.
Peralatan yang digunakan dalam proses produksi pembuatan abon lele jantung pisang yaitu kompor gas, kuali, kukusan, panci, pisau, blender, dan spinner. Peralatan yang digunakan dalam proses pembuatan abon untuk skala industri yaitu mesin pengukus, mesin perebus, dan mesin pemisah tulang ikan, mesin pengupasan bawang dan pembersihan rempah-rempah, mesin penghalus rempah-rempah, mesin pemasakan, dan mesin spinner atau peniris minyak. Baiklah, itulah hasil presentasi dari saya. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.